Hallelujah. Hallelujah. And that's why we should ask the Holy Spirit to help us to make Jesus the shepherd of our life. म्हणून आपण पवित्र आत्म्याला सांगितलं पाहिजे आपल्याला मदत करण्यासाठी की प्रभू येशूला माझ्या जीवनाचा तू मेंढपाळ कर. What is the meaning of the word shepherd of my life or the Lord? माझ्या जीवनाचा मेंढपाळ किंवा प्रभू ह्या शब्दांचा अर्थ काय आहे? It means that Lord, from now on, I want you to take control over my life. ह्याचा अर्थ असा आहे की प्रभू आतापासून यापुढे तू माझ्या जीवनाचा ताबेदार असावा असे ताबेदार आहेस. In other words, I'm not in charge. दुसऱ्या शब्दात मी माझ्या जीवनाचा ताबेदार नाही, But the Lord is in charge of my life. तर प्रभू माझ्या जीवनाचा ताबेदार आहे. Let me give you an example. तुम्हाला एक उदाहरण देतो. I had a very bad experience in my office. माझ्या ऑफिसमध्ये मला अगदी एक वाईट अनुभव आला. So what will be my emotions? मग अशा वेळी माझ्या भावना काय असतील? What is the Lord saying? Give thanks to Him in every situation. प्रवचन म्हणते की आपण प्रत्येक स्थितीमध्ये प्रभूला धन्यवाद दिला पाहिजे. He did not say give thanks for every situation, but He said give thanks in every situation. वचन असं म्हणत नाही की प्रत्येक परिस्थितीबद्दल प्रभूचे आभार माना. वचन म्हणते की प्रत्येक परिस्थितीमध्ये प्रभूचे आभार माना. Why is He saying give thanks in every situation? का असं म्हणते बायबल की तुम्ही प्रत्येक परिस्थितीत प्रभूचे आभार माना? Because He is a good God and He has got good plans for me and He is going to do good things in my future. कारण तो एक चांगला प्रभू आहे, माझ्यासाठी त्याची योजना चांगली आहे आणि माझ्या भविष्यामध्ये तो चांगल्या गोष्टी करणार आहे. I do not understand at this moment. कदाचित ह्या वेळी मला कळत नसेल तो असे का करत आहे. But because I know He is a good God and all good things come from Him, I am thanking Him in advance before it begins to happen. परंतु मला माहित आहे की तो चांगला प्रभू आहे आणि माझ्यासाठी त्याची योजना उत्तम आहे. मग मी अगोदरच त्याचे आभार मानतो तो ज्या चांगल्या गोष्टी माझ्या जीवनात करणार आहे त्याबद्दल. At that time the commentator will keep quiet. अशा वेळेचा कमेंटेटर आहे तो काही गप्प बसेल? Hello, your commentator in your mind will keep quiet. नो. I'll give you a real testimony of a lady and I love to give this testimony. मी तुम्हाला एक साक्ष देतो. One lady. त्या लेडी एका बाईची आणि मला आवडते ही साक्ष द्यायला. Her husband was jobless. तिच्या पतीला नोकरी नव्हती. Both the sons were deep in drugs. आणि दोन्ही मुलं जी आहेत ती ड्रगच्या व्यसनामध्ये पूर्णपणे गुंतून गेली होती. And on one side the husband would beat her up, on the other side the children would beat her up. मग एकीकडे तिचा पती तिला मारत असे आणि तिची दोन्ही मुलं पण तिला मारत होती. And she is the only person who is earning and bringing the money home. आणि ती अशीच एकच व्यक्ती होती ती बाई, ती स्वतःच काम करायची आणि पैसा घरी आणायची. She was on a very high position in the company. एका कंपनीमध्ये अतिशय वरच्या हुद्द्यावर ती बाई कामाला होती. She would all the time meet the foreign delegates coming and she had to minister to them. आणि फॉरेन डेलिगेट तिच्याकडे येत असत, परदेशातले प्रतिनिधी, आणि त्यांच्याबरोबर ती व्यवहार करत असे. So all the time dress code would be in thousands and thousands of rupees because her job demanded that. आणि तिचे जे ड्रेसेस होते ते कितीतरी हजारोंच्या पटीत होते कारण तिच्या कामासाठी बिझनेससाठी तिला तसा ड्रेस कोड आवश्यक होता. So whenever I would see her, I would see only colors on her face because that is what demanded. आणि जेव्हा जेव्हा मी तिला पाहत असे तिच्या चेहऱ्यावर पूर्णपणे मेकअप असे कारण त्या मेकअपची गरज होती. Thank God you understood. I got translation कैसा करेगा मैं? Thank God she understood what I said. Hallelujah. Hallelujah. And one fine day she called me and she said, I can't take it anymore. I'm quitting my job. एके दिवशी तिने मला फोन केला आणि सांगितलं की ब्रदर आता मला जास्त सहन होत नाही, आता माझा जॉब मी सोडून देणार आहे. She was supposed to retire in 3 years. पुढच्या 3 वर्षात ती रिटायर होणार होती. And she said, I can't take it anymore. आणि ती म्हणाली की आता मी जास्त मला सहन करता येत नाही. I said, what happened? मी सांगितलं काय झालं? She said, my boss got transferred and a new boss came. ती म्हणाली माझ्या बॉसची बदली झालेली आहे आणि नवीन बॉस माझ्या ऑफिसमध्ये आहे. And he's way younger to me in age. आणि माझ्यापेक्षा वयाने ते खूप लहान आहे. And he looks at me and says, here comes the old model. म्हणजे ते माझ्याकडे बघतात आणि सांगतात हे ओल्ड मॉडेल आलंय ऑफिसमध्ये. He wants a young model.
त्याला यंग मॉडेल पाहिजे. And he's trying his best to put me out of the company. आणि ते त्यांच्या हरेक प्रकारे प्रयत्न करत आहेत मला कंपनीतून बाहेर काढण्यासाठी. So right from morning till night he keeps insulting me. म्हणून अगदी सकाळपासून संध्याकाळपर्यंत प्रत्येक प्रकारे ते माझा अपमान करत असतात. So I asked her, मी तिला विचारलं, do you cry? तू रडतेस का? And she said yes. ती म्हणाली हो ब्रदर. I said, what must be happening to the colors then? तिला विचारलं मग तू रडताना तुझ्या मेकअपचं काय होतं तोंडावरच्या? Can you imagine a person putting kajal, black, and then the tears coming down? Where do you think that black will remain now? आणि एखादी I don't know yet. I'll have to do some drawing and show you. You understood what I'm saying? आणि एखादी बाई जर काजळ लावते आणि ती रडते तर तुम्हाला काय वाटतं ते काजळ जे आहे ते कुठे जात असेल सगळं? If she was very fair like her cheeks have all become black like Negro. आणि ती बाई खूप गोरी होती परंतु जेव्हा रडल्यानंतर तिचे जे गाल होते ते काजळामुळे सगळे काळे होत असतील. So I told her, will you do what I'm telling you to do? मी तिला सांगितलं मी जे तुला सांगतो ते करशील का तू? Every time he irritates you, get up from that place and go to the washroom. ज्या वेळी तुला त्रास होईल ना तिथून तुझ्या जागेवरून उठ ऑफिस मधून आणि वॉशरूम मध्ये जा. He can't come there. तो बॉस काही तिकडे येणार नाही तुझ्या मागे. But when you are going, see that you carry your makeup and go. पण तू वॉशरूम मध्ये जाशील तुझा मेकअप बॉक्स कॅरी कर आणि ते घेऊन जा वॉशरूम. First give a good wash. पहिल्यांदा सगळा चेहरा धु. Look into the mirror, make some funny faces. मिरर मध्ये बघ आरशामध्ये आणि फनी एकदम विचित्र चेहरे कर and laugh. आणि हस. Put a new makeup. नवीन मेकअप कर. And keep on dancing inside. आणि मध्ये नाचत राह. And say, God, I'm thanking you in advance and praising you in advance because something good is going to happen. आणि प्रभू मी तुझे आभार मानते अगोदरच तुला धन्यवाद देते कारण काहीतरी चांगलं घडणार आहे. And when you come back out, look at him, give him a good smile, and every time you look at him, keep saying in your heart, God bless you. आणि ज्या वेळी बाहेर वॉशरूम मधून तुझ्या बॉसच्या चेहऱ्याकडे बघ त्याला चांगलं स्माईल दे आणि त्याच्याकडे बघताना मनात बोलत राहा प्रभू तुला आशीर्वाद देवो. Is this counseling? Hello, is this counseling? Yes. And I said, do it. मी सांगितलं असं कर. After 1 week I asked her, एक आठवड्यानंतर मी तिला विचारलं are you doing it? तू करतेस का हे? She said yes. ती म्हणाली हो ब्रदर. After 1 month I asked her, एक महिन्यानंतर विचारलं are you doing it? तू करतेस का? मी सांगितलं तसं. She said, I'm doing it more because he's irritating me more now. ती म्हणाली मी हे जास्त करते कारण तो मला जास्त त्रास देतो. After 3 months came the news. 3 महिन्यानंतर बातमी आली. He got transferred. बॉसची ट्रान्सफर झालेली होती. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. And in that same month, she got a promotion. From that slab, she skipped 3 slabs and she got onto the 4th slab. हालेलुया. आणि त्याच महिन्यामध्ये तिला प्रमोशन मिळालं आणि 3 टप्पे सोडून तिच्यावरचे ती 4थ्या डायरेक्ट टप्प्यापर्यंत प्रमोशन मध्ये गेली. So all the other ladies began to come to her and say, what did you do, man? You got that promotion till now, nobody is getting something you must have done. दुसऱ्या सगळ्या बाया तिच्याकडे आल्या आणि तिने सगळ्या तिला विचारू लागल्या तू काय केलं असतं? एवढ्या सगळ्या बाया होत्या त्यांनी तुला प्रयत्न केले त्यांना मिळालं नाही प्रमोशन. She said it was very easy. ती म्हणाली ते खूप सोपं होतं. Every time he troubled me, ज्या वेळी बॉसने मला त्रास दिला I went to the toilet. मी टॉयलेट मध्ये गेले. So they began to ask her, what is so special about the toilet? मग त्याने तिला विचारलं की टॉयलेट बद्दल एवढं काय स्पेशल आहे. So she began to explain to them. She purposely gave that answer. I went to the toilet so that they would ask her. And now she began to give her the answer and say, God says, praise Him and thank Him in every situation. And I was praising and thanking God with my dance. But let me tell you, when I was dancing, I was also crying because my emotions were negative. But Lord, because you are telling me to do, I will do it for you. I will do it for you. With tears she used to do. And when she started doing it for the first week and the second week, she got so practiced that now when she got the same treatment at home, she began to do the same thing for her husband. हालेलुया.
आणि ती म्हणाली की जेव्हा मी टॉयलेटमध्ये गेले तेव्हा तिकडे मी नाचून गाऊन प्रभूचे आभार मानत होते. जरी मी रडत होते तरी सुद्धा मी आभार मानत होते प्रभूचे, कारण वचन म्हणते की सर्व स्थितीमध्ये प्रभूचे आभार माना. तिच्या मनामध्ये जे नकारात्मक विचार होते तिकडे तिने लक्ष दिले नाही, तर तिने तिचे लक्ष प्रभूच्या वचनाकडे लावलं आणि त्या परिस्थितीत सुद्धा ती नाचून गाऊन प्रभूचे आभार मानत होती. जरी ती रडत होती आणि घरी सुद्धा जेव्हा जेव्हा तिला अशी परिस्थिती येत होती त्यावेळी तिकडे सुद्धा तिने अशाच प्रकारे प्रभूचे नाचून गाऊन आभार मानण्याचं काम सुरू When केलं. your children, grown-up sons, come and choke you and put his legs on your chest and trying to kill you, is it easy? जेव्हा तुमची तरुण मुलं येतात आणि तुमचा गळा दाबतात किंवा त्यांच्या पायाने तुमच्या छातीवर मारतात तेव्हा ते सोपं आहे का ते? Because they are saying, "Give me the money. I want to get drugs." कारण ते सांगत आहेत मम्मीला की मला पैसे दे, मला ड्रग्स विकत घ्यायचे आहेत. What must be the torture? कुठल्या प्रकारचा हा त्रास असेल? And she said, "God, I've tried everything, crying and everything, but I'm going to do this." And after that, she would go to the washroom, shut the door, and with tears she would say, "God, I'm going to trust you, and I'm going to do what you told me to do. I look like a fool, but I'm going to do it. I'm going to do it. I'm going to do it." In 3 months' time, just like the boss got transferred, the husband did not get transferred. He was there, but his life got changed. He gave up alcohol and started working and started a new business of his laundry. आणि त्यानंतर तिने पाहिलं 3 महिने ती प्रभूचे आभार मानत राहिली. तिने सांगितलं प्रभू तुझ्या वचनामध्ये सांगितलं आहे मी तसं करत राहील, काहीही झालं तरी पण तुझ्या वचनाप्रमाणे जसं सांगितलं आहे की प्रत्येक स्थितीमध्ये माझे आभार मान, तशी ती मानत राहिली. 3 महिन्यामध्ये जसं तिच्या बॉसची ट्रान्सफर झाली तशी तिच्या पतीमध्ये देखील प्रचंड परिवर्तन घडून आलं. त्यांची दारूचं व्यसन जे होतं ते सुटलं आणि त्याने देखील लॉन्ड्रीचा व्यवसाय नव्याने सुरू केला. Now when the sons came, the husband stood in front of his wife. ज्यावेळेला आता मुलं येऊ लागली मम्मीला मारण्यासाठी तेव्हा डॅडी असे मध्ये उभे राहायचे And things began to change. आणि गोष्टी घरातल्या बदलू लागल्या. The lady got transferred. त्या बाईंची पुन्हा ट्रान्सफर झाली. Even now when I meet her, आज जेव्हा मी तिला भेटतो she is in her late 60s. आज ती तिच्या 60s किंवा 60व्या वर्षामध्ये आहे. According to age, she's retired. आणि खरं म्हणजे तिच्या वयाप्रमाणे ती But निवडून even today, she's working in a foreign company, a foreign-based company, on a very high position and drawing a fantastic salary. And she's saying, "Brother, I now realize, when you trust the Good Shepherd, there's no age bar for retirement. Even in your old age, you will still be working with a fantastic salary because the Good Shepherd knows where to take me to my green pastures and make me lie down in still waters." हालेलुया. आणि ती म्हणते आज खरं म्हणजे ती तिच्या वयाप्रमाणे सेवानिवृत्त व्हायला हवी, पण ती जेव्हा जेव्हा मला भेटते एका फॉरेन बेस्ड कंपनीमध्ये ती आज सुद्धा चांगल्या पगारावर काम करत आहे. ती म्हणते की ब्रदर, जर परमेश्वर आपला मेंढपाळ आहे आपल्या जीवनाचा, तर या वयामध्ये सुद्धा मी चांगली सॅलरी घेऊ शकते. आणि जर परमेश्वर माझा मेंढपाळ आहे तर नक्कीच मला त्या हिरव्यागार कुरणात नेतो आणि संत पाण्याजवळ तो मला विसावा देतो. हालेलुया. Now whose voice was she ready to listen? आता कोणाचा आवाज ऐकण्यासाठी ती तयार होती. Come on, listen. If you are in that washroom and dancing like a mad person, looking into the mirror, you will say, "The counselor has gone crazy, giving me some counseling like this, and you want me to do that?" But she made a decision. Lord, I'm going to listen to your voice. आणि जर तुम्हाला कोणी असा सल्ला दिला एखाद्या काउन्सिलरने की असं आरशात बघ, स्वतःकडे बघ, आणि जरी तुला रडू येत असलं तरी तू रडत पण परमेश्वराचे आभार मान, नाचून गावं, तर तुम्ही म्हणाल की कोणत्या प्रकारचं काउन्सिलिंग आहे. परंतु तरी सुद्धा तिने ते काउन्सिलिंग स्वीकारलं आणि त्याप्रमाणे जेव्हा तिने त्या गोष्टी केल्या तिला चमत्कार दिसून आले. Under pressure, whose voice are we hearing? ज्यावेळी आपल्या जीवनामध्ये आपण संकटातून जात असतो त्यावेळी आपण कोणाचा आवाज ऐकतो? Tell me, at that time, is Jesus the shepherd? येशूचा आवाज ऐकतो आपण? नाही. Come on. Come on, talk to me, please. And that's where we got to learn. आणि त्याच ठिकाणी आपल्याला शिकण्याची गरज आहे. Say that learn. Learn. Say that learn. Learn. Because all our life we have been trained by this world to hear the voice of the devil speaking all negative things, and we are so trained to hear his voice and open our mouth and speak and take decisions based on those negative things that are happening in our life. And here is Jesus saying, "Come on, if you want me to be the shepherd of your life, then you got to hear my voice." That's what he says. "My sheep hear my voice and they follow me."
they do not hear the voice of the stranger. Listen, Jesus cannot be the shepherd of everybody, but only those who make a choice. I can hear the voice of the stranger, but I'm not going to follow. I'm going to follow the voice of the good shepherd. Praise God. हालेलुया. आणि लक्षात ठेवा, आतापर्यंत आपण लहानाचे मोठं होतो, परंतु आपल्याला एकच आवाज शिकवण्याची आपल्याला सवय लावली जाते, आपल्याला सवय लागलेली असते, तो म्हणजे त्या सैतानाचा आवाज. परंतु येशू काय म्हणतो की माझी मेंढरे माझी वाणी ओळखतात आणि ते माझ्या मागे येतात. जर आपण येशूला आपल्या जीवनाचा मेंढपाळ म्हणून स्वीकारतो, तर आपण त्याचा आवाज ओळखण्यासाठी शिकलं पाहिजे आणि आपण त्याचा आवाज ओळखून त्याप्रमाणे त्याच्या मार्गाने चाललं पाहिजे. Hallelujah. हालेलुया. Somebody will say, how do you hear the voice of the good shepherd under pressure? कदाचित कोणीतरी विचारेल की जेव्हा मी संकटात असतो, कर्ज प्रेशर खाली असतो, तेव्हा मी त्या मेंढपाळाचा आवाज कसा ओळखू? Good question, isn't it? One friend went to the other friend and said, my wife is historical. No, what do you say called? हिस्टेरिक. Huh? No, historical. एक मित्र दुसऱ्या मित्राकडे गेला आणि तो म्हणाला माझी पत्नी जी आहे ती ऐतिहासिक आहे. What they say? Historical. Historical. So the friend also said like the sister, your wife is hysterical. He is saying, no, not hysterical, historical. तो म्हणाला की तुझी पत्नी हिस्टेरिकल आहे का, म्हणजे थोडीशी तिला वेडेपणाचे झटके येतात का? तो म्हणाला नाही, ती ऐतिहासिक आहे, हिस्टॉरिकल आहे. So he said, how do you say your wife is historical? तो म्हणाला की तू कशावरून सांगतो तुझी पत्नी ऐतिहासिक आहे? He says, you know, my mother has died 20 years back. She still remembers what my mother said, and she is historical. She brings the history again and again. त्याने सांगितलं की माझी आई बोलून 20 वर्ष झाली, पण तिने 20 वर्ष अगोदर काय सांगितलं होतं माझ्या आईने ते अजूनही तिला आठवतं, परत ती सांगत राहते, म्हणजेच तिला चांगला इतिहास आठवतो, म्हणून ती ऐतिहासिक आहे. Are we historical people? Hey, are we historical people? आपण सुद्धा ऐतिहासिक लोक आहोत का? Might be this sister told me something 3 years back, and I came over here, and she happened to come over here, and I look at her, and my history begins to talk to me. Do you remember what she said to you? आणि कदाचित मी ब्रदरला काहीतरी बोललं असते 3 वर्ष अगोदर, आणि 3 वर्ष खरंच बोलली आहे. आणि 3 वर्षानंतर जेव्हा मी त्यांच्या समोर येते, तेव्हा त्यांना आठवू लागतं हिस्ट्री, इतिहास, जे काही मी त्यांना तेव्हा बोलले होते अजूनही त्यांना आठवतं. म्हणजे आपण ऐतिहासिक लोक होतो. When it comes to the Bible, people will say, I've got a very bad memory. But when it comes to the words of the mother-in-law, they can remember exactly, along with the color of the dress, the date, the time, and everything. And again, the husband will have to hear history. जेव्हा बायबलमधली वचनं आठवण्याची वेळ येते, तेव्हा बायकांची मेमरी एकदम वीक होते. पण जेव्हा सासूने काहीतरी सांगितलेलं असतं किती वर्ष अगोदर, तर त्यांना त्यावेळेची तारीख, वेळ आणि तिकडलं सगळं तिचं सासूचा ड्रेस, हे सगळं त्या सकट ते बरोबर लक्षात ठेवतात आणि पतीला परत इतिहास ऐकवला जातो. Because the preaching of the mother-in-law is more effective than a real preacher. कारण Because खरंच what you hear the preaching after evening when you ask, what did he say? I don't remember. What did your mother-in-law say 10 years back? I remember. So who is an excellent preacher? Mother-in-law. आणि ज्या वेळेला सुवार्तिक काय सांगतो, It will happen to you. You are looking and laughing. No, it will happen to you. प्रीचर काय सांगतात ते सकाळी They are बोललेलं. laughing. You ask them. They are laughing like the inside there. प्रीचर काय बोलतात त्याला संध्याकाळी आठवत नाही. Out of the outside you can see now everybody. Hey, inside, yeah man, it's historical. प्रीचर काय बोलतात ते आपल्याला सकाळी संध्याकाळी आठवत नाही, पण सासू काय बोलते 10 वर्षानंतर सुद्धा आपल्याला आता बरोबर आठवत असतं. So whose voice am I hearing? मग मी कोणाचा आवाज ऐकत Now असतो? somebody will say, I don't hear the voice of the good shepherd. आता तुमच्यापैकी कोणी म्हणेल की मला मेंढपाळाचा आवाज ऐकू येत नाही. You can hear the voice of the mother-in-law because first time you heard it from outside inside and you registered in your heart. So now what is registered in your heart, you can hear it from inside outside. Now ask a question to yourself. When you read the Bible, do you register it from outside inside the same way? हालेलुया. ज्या वेळेला सासू तुम्हाला बोलत असते, बोलणं बाहेरून येतात शब्द आणि तुमच्या मध्ये शिरतात आणि तुमच्या हृदयावर ते
रजिस्टर होतात, तिकडे ठेवले जातात. परंतु ज्या वेळेला तुम्ही बायबल वाचता त्यावेळेला जे शब्द तुम्ही बाहेरून आत घेता ते मध्ये तुमच्या हृदयावर, अंतःकरणावर कोरले जातात का, तो स्वतःला प्रश्न विचारा. If it's not registered in your heart, when a situation comes, you can't remember, you can't hear His voice. आणि जर ते शब्द तुमच्या हृदयात तुम्ही जपून ठेवत नाही, परिस्थिती किंवा प्रसंग पडतो, तुम्हाला ते शब्द आठवत नाही, तुम्हाला ते स्मरणात राहत नाही. That's why it's important to memorize the scripture again and again and again and again and again. म्हणून हे जे शास्त्रवचन आहे तुम्ही परत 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 आठवणं आणि स्मरणात ठेवणं खूप गरजेचं आहे. And those who begin to hear the voice of the good shepherd are the only ones who will develop a relationship with the good shepherd. Others will say Jesus when the pressure comes with Jesus, man. आणि ज्या तुमचं आणि प्रभूचं जे नातं आहे मेंढपाळाचं, जर तुम्ही त्याला मेंढपाळ समजता तर तुमचं नातं तुम्हाला परत परत ते बांधावं लागतं, तुम्हाला ते नातं जपून ठेवावं लागतं. कदाचित फक्त आपल्या जीवनामध्ये समस्या, संकट येतात तेव्हा आपण येशूला हाक मारू, परंतु तेव्हा कुठल्या येशूला आपण हाक मारतो? So those who develop to hear His voice, म्हणून ज्या लोकांनी सवय लावलेली आहे प्रभू येशूचा आवाज ऐकण्याची, they develop a relationship with Jesus. तेच फक्त प्रभू येशूचे संबंध स्थापित And the more करतात. and more your relationship becomes deeper and deeper, आणि जितके जास्तीत जास्त तुमचे आणि प्रभूचे संबंध खोल होत जातात, the more and more you will find yourself following the good shepherd. तितके तुम्हाला दिसून येईल की तुम्ही जास्तीत जास्त प्रभू येशूच्या मेंढपाळाच्या मागे मागे जात आहात. It's a process. ही एक प्रक्रिया आहे. Let me give you an example. मी तुम्हाला एक उदाहरण देतो. You went for a live-in retreat for 3 days. तुम्ही 3 दिवसासाठी एका लिव्हिंग रिट्रीट मध्ये गेला. So throughout the day, what are you hearing? संपूर्ण दिवस तुम्ही काय ऐकत असता? The preacher's story. प्रीचरच्या स्टोरीज. You are hearing God's word. तुम्ही प्रभूचे वचन ऐकत असता. It's in your heart. तुमच्या हृदयात ते कोरलेलं It's in your असतं, mind. तुमच्या मनात. And now you are coming out of the retreat house. तुम्ही रिट्रीट हाऊस मधून रिट्रीट संपली बाहेर आलात And you are standing for your train ticket to go home. आणि आता ट्रेनचं तिकीट विकत घेण्यासाठी तुम्ही उभे आहात. And there's a lady standing in front. तुमच्या समोर एक बाई उभी आहे And there was some dhakka-dhakki. आणि सोबत धक्काबुक्की सुरू झाली. And that lady came one step behind. आणि ती बाई जी आहे तुमच्या पुढे, ती एक स्टेप फक्त मागे And आहे. she had about 5 inches shoes, heel shoes, a pencil heel shoe, and it went on your leg. आणि तिने चांगली 5 इंचाची हिल्स घातलेली आहे आणि ते हिल जे आहे ती बरोबर तुमच्या पायावर पडली. Even in the hot sun, you can see the stars now. आणि भर दुपारी पण तुमच्या समोर तारे चमकतात. And she turns and says, "I'm sorry." ती मागे वळते आणि सांगते आय एम सॉरी. And now the word of God is in your mind and the pain is in your leg. Now which one will you open? तुमच्या मनामध्ये प्रभूचा शब्द आहे पण पायामध्ये दुखत आहे, मग तुम्ही काय उघडणार तिकडे? You'll say it's okay. तुम्ही म्हणाल ठीक आहे. She'll say it's bleeding. ती म्हणते की रक्त येत आहे तुझ्या पायातून. You'll say it's okay. तुम्ही म्हणाल ठीक आहे, काही Because the प्रॉब्लेम. word has stopped you from reacting. कारण जो शब्द तुमच्या मनात आहे तो तुम्हाला प्रतिक्रिया देण्यापासून आवडतो. That's why we find when we come from the retreat, we are, praise the Lord, hallelujah people. आणि जेव्हा आपण रिट्रीट करून येतो आपल्याला दिसतं आपण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणत असतो. And we are absolutely in obedience to God's word for a few days. आणि काही दिवस, फक्त काही दिवस आपण प्रभूच्या वचनाशी एकदम आज्ञाधारक असतो. Mommy says, baby, come here and sit here and do this. Yeah, mom. मम्मी म्हणते बाबू इकडे जरा बस आणि हे थोडंसं काम कर. After 1 week, एक आठवड्यानंतर baby, come here. मम्मी म्हणते बेबी जरा इकडे आणि हे कर, आपण लगेच नाकारतो. Why the change after 1 week? का एक आठवड्यात आपण बदलतो? Because for 1 week you never fed yourself with the fresh word. कारण ह्या एक आठवड्यामध्ये तुम्ही स्वतःला प्रभूच्या वचनाने वचन खाल्लंच नाही. When will he be the shepherd? मग कधी प्रभू येशू नुसता मेंढपाळ होईल? When I take labor to study his word. जेव्हा मी परिश्रम घेतो, कष्ट घेतो त्याच्या वचनाचा अभ्यास करण्यासाठी. When I am extremely sensitive to hear his voice. जेव्हा मी त्याचा आवाज ऐकण्यासाठी अतिशय संवेदनशील असते. My friend, the more and more you study God's word, जितका जास्तीत जास्त माझ्या मित्रांना तुम्ही प्रभूच्या वचनाचा अभ्यास this कराल, word begins to talk to you under pressure. त्यावेळेला तुमच्या संकटामध्ये हा शब्द तुमच्याशी बोलू And लागेल. if you make that decision to follow that word, to obey that word, आणि जर तुम्ही निर्णय घेतला या वचनाच्या मागे जाण्याचा, त्याप्रमाणे जगण्याचा, your relationship with the good shepherd becomes extremely intimate. त्यावेळी तुमचं नातं जे आहे ते तुमच्या मेंढपाळाशी अतिशय
घट्ट असं बनत जातं. And only those आणि फक्त तेच लोक who have that relationship with the good shepherd and following him, ज्यांचं इतकं घट्ट नाही मेंढपाळाशी आणि ते चालत आहे त्याच्या मागे, he तो will lead you to green pastures. तो तुम्हाला हिरव्यागार कुरणाजवळ घेऊन जाईल. Otherwise you are searching for green pastures on your own. नाहीतर तुम्ही स्वतः तुमचे हिरवेगार कुरण स्वतः शोधत असता. And the world will show you the green pastures. आणि हे जग पण तुम्हाला हिरवीगार कुरण दाखवतं. And by the time you reach there, परंतु जेव्हा तुम्ही तिकडे पोहोचता you find yourself frustrated. तेव्हा तुम्ही स्वतःला निराश असे पाहता. Is it true it's happening? Come on, is it happening? Yes. Yeah. Now is Jesus the shepherd of our life by default? मग येशू आपोआप अगदी म्हणजे न चुकता आपल्या जीवनाचा मेंढपाळ आहे का प्रत्येकाच्या? नो. So who decides? मग कोण ठरवतं येशूला मेंढपाळ बनवण्याचं? Praise God. प्रेज गॉड. So every time you refuse to obey His word, who is the shepherd now of your life? ज्या वेळी तुम्ही प्रभूचे वचन पाळण्याचं नाकारता त्यावेळी आपल्या जीवनाचे मेंढपाळ कोण होते? I. मी स्वतः. I. And when I become the shepherd, आणि जेव्हा I मी lead myself to a mess. आणि जेव्हा मी माझ्या जीवनाचा मेंढपाळ होतो तेव्हा माझ्या जीवनामध्ये सगळ्या गोंधळाकडे मी स्वतःच माझ्या जीवनाला नेत असतो. Because my human nature wants me to take control over everything, and a sheep nature is he doesn't take control, he depends on the shepherd and gives shepherd the full control over his life. हालेलुया. आणि माझा मानवी स्वभाव जो आहे तुम्हाला सांगत असतो की मी स्वतःच माझ्या जीवनावर सगळा ताबा घेतला पाहिजे. परंतु शीप किंवा जी मेंढरू आहे त्याचा स्वभाव कसा आहे तर तो कधीच स्वतःवर अवलंबून राहत नाही. तो त्याचा पूर्णपणे तो जो मेंढपाळ आहे त्याच्यावर विसंबून तो राहतो. Why is God calling man a sheep? Why not a lion? का परमेश्वर माणसाला मेंढरू म्हणतो? तो माणसाला सिंह का म्हणत नाही? Why not a cow? गाय का म्हणत नाही? Why not a dog? कुत्रा का म्हणत नाही? Why not a horse? घोडा का नाही? Why not an elephant? हत्ती का नाही? Why not a giraffe? जिराफ का नाही? Why not a zebra? झिब्रा का नाही? Why not a cat? एक मांजर का नाही? Why only a sheep? मेंढरूच का? There's something speciality about a sheep. मेंढरांची काही खास वैशिष्ट्य आहे. A cow, गाय when he knows the master, जेव्हा त्याच्या मालकाला ओळखते, if you leave the cow somewhere far, जर तुम्ही त्या गायीला घेऊन कुठेतरी दूरवर सोडून आला the cow will find the way back home. तर ती गाय आहे ती पुन्हा आपोआप घरी येणार बरोबर. Many a times when we used to have the coffee estate, we used to see the owner, the rider of the bullock cart, he is already sleeping. And the cow is, the bulls are taking him directly home. The driver has gone to sleep, but the bulls will bring him home. तुमच्याकडे आहे का सर? bullock cart आहे. तिकडं बुल लोकांना घरी यायचं रस्ता माहीत असते. तुमच्या गावात आहे तुम्हाला माहिती आहे. अच्छा दुःख येतो की नाही घरी? नाही ते तर येतो ना, ते पण माहिती आहे. कुत्रा तो येतो. The dog comes, even the pig knows to come home, the horse knows to come home, the cat knows to come home. The sheep can never find its way home because the sheep always gets lost, and that's why God says you as a man can never find your way to your destination. You will always get distracted and get lost. That's why God calls man sheep. आणि कुठलाही प्राणी असतो मग तो गाय, कुत्रा, घोडा किंवा डुक्कर हे जे सगळे प्राणी आहेत तुम्ही त्यांना कुठेही सोडलं तरी आपल्याला असं दिसतं की ते young generation, old generation, those who had pigs, were the pigs able to come home? Now they are not. Clinton, मेरे पास दुक्कर था. हाँ? अब घर पे आता था वो खुद. तो मैं बोलता ना, हम सिटी में है लेकिन हमने पढ़ा है. कौन घर पे आता है, कौन घर पे नहीं आता है. शीप डजंट कम होम. परंतु जे मेंढरू असतात ते कधीच स्वतःहून घरी पडत नाही, कारण ते जर तुम्ही असं सोडून दिला त्याचा मार्ग ते सहज भरकटतं आणि चुकून जातं. परमेश्वर माणसाला सांगतो की आपण स्वतः आपला मार्ग कधीच शोधू शकत नाही. तर जेव्हा तुम्ही त्याच्यावर विसंबून राहाल तोच तुम्हाला तुमच्या मार्गाकडे घेऊन तुमच्या मार्गावर पुन्हा एकदा त्या तुमच्या डेस्टिनेशनला घेऊन येईल. And there is one more problem about the sheep. आणि अजून एक प्रॉब्लेम आहे शीप मध्ये. When one sheep goes in
in one direction, the whole gang will go in the same direction. एक मेंढू जर एका दिशेने निघाला, सगळा जो कळप आहे तो त्याच्याच मागे जात असतो. That's what happens in Christian life. ख्रिस्ती जीवनामध्ये पण तेच घडतं. She is doing, even I'll do. ती करते, मग मी पण करेन. He is also doing. तो पण करतोय. The whole church is doing. सगळं चर्च करते, So even I do. मग मी पण करेन. No matter who does, I will follow the good shepherd. कोणी काय करतं ते मी पाहू नये, फक्त मेंढपाळाच्या मागेच मी गेलं पाहिजे. Touch your neighbor and tell your neighbor, hi sheep. तुमच्या शेजाऱ्याला स्पर्श करा आणि सांगा, हाय शीप. Tell your neighbor, you require the good shepherd. तुमच्या शेजाऱ्याला सांगा, तुला उत्तम मेंढपाळाची गरज आहे. Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. So when a person is worried, that person is saying, in other words, I do not have the good shepherd, I am trying to take control over my life. जेव्हा एखादी व्यक्ती चिंता करते, त्याचा अर्थ दुसऱ्या शब्दामध्ये सांगायचं झालं तर ती असं सांगते की मला माझ्या जीवनाला उत्तम मेंढपाळ नाही आणि माझ्या जीवनाचा सगळा ताबा माझ्याकडेच आहे. So every time you are worried, it's a warning sign that you have not put the shepherd in control of your life. आणि म्हणून ज्या वेळी तुम्ही चिंता करता त्यावेळी तुमच्यासाठी एक ती धोकादायक अशी सूचना आहे की तुम्ही तुमच्या जीवनाचा ताबा उत्तम मेंढपाळाकडे दिलेला नाही. Hallelujah. हालेलुया. When there's a warning, there's a siren. Big siren comes, no? ज्यावेळी एखादी वॉर्निंग दिली जाते, सूचना, त्यावेळी मोठा सायरन किंवा भुंगा वाजवला जातो. So in a day, how many times do we get worried? मग आपण दिवसातून किती वेळा चिंता करतो? When was the last time? कधी होती शेवटची वेळ जेव्हा मी चिंता केली एखाद्या गोष्टीची? मला How चिंता many years होती. back? Yeah. So if it is now, who is the shepherd of your life then? If it is now, who is the shepherd of your life? And if you are the shepherd of your life, are you going to find yourself green pastures? Is God giving us the solution? Your future is in God's hand? Your future is in God's hand? Next one when I'll ask, I want to see the answer. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. And that's what God is saying, that He loves us so much that He gives us the freedom of choice. आणि प्रभू आपल्याला इथे तेच सांगत आहे की प्रभू आपल्यावर इतकं प्रेम करतो की तो आपल्याला निवड किंवा पर्याय देतो. Who is in control of your life? मग आपल्या जीवनाचा ताबेदार कोण आहे? He has given everybody a free choice, a free option. त्याने आपल्या प्रत्येकाला एक फ्री चॉईस किंवा एक पूर्णपणे फुकट असा पर्याय दिलेला आहे. Satan will always want to force inside and give you that worry. परंतु सैतान जो आहे तो मुद्दाम मध्ये हस्तक्षेप करण्याचा प्रयत्न करेल, तुमच्या मनामध्ये चिंता निर्माण करेल. Hallelujah. हालेलुया. But God, Jesus, will never force Himself. परंतु प्रभू येशू कधीच जबरदस्ती करणार नाही तुमच्या जीवनामध्ये प्रवेश करण्याची. So every person seated here, we have got only two options. म्हणून प्रत्येक व्यक्ती जिकडे बसलेली आहे त्यांना दोन पर्याय आहेत. Either you can be in control of your life or give Jesus the control of your life. एकतर तुम्ही तुमच्या जीवनाचे पूर्णपणे नियंत्रक असाल किंवा प्रभू येशूला तुम्ही तुमच्या जीवनावर ताबा देणार. Jesus wants to be the pilot alone. He doesn't need a co-pilot. येशू फक्त एकच पायलट आहे, त्याला को पायलटची गरज नाही. Hallelujah. हालेलुया. The moment you are taking control over your life, you have become the God of your life. ज्या क्षणी तुम्ही स्वतः तुमच्या जीवनाचा ताबा घेता, तुम्ही स्वतः तुमच्या जीवनाचे देव बनता. So remember, when you take control over your life, you will end up worrying, and worry will take you on a journey of torment and sure destruction and sure death. Because when you are worried, you are not operating in faith, but you are operating in fear. Faith moves mountains, fears build, multiplies, and helps mountains to grow. हालेलुया. आणि जेव्हा आपण स्वतःच आपल्या जीवनाचे ताबेदार होतो, आपण स्वतःच आपलं जीवन नियंत्रित करतो, तेव्हा लक्षात ठेवा, तुम्ही विश्वासाने नाही तर भीती हळूहळू तुमच्या जीवनात येत असते. ज्याप्रमाणे विश्वास तुमच्या जीवनातले पर्वत दूर करते, तशीच भीती जी आहे
ती तुमच्या जीवनामध्ये जे छोट्या छोट्या गोष्टी आहेत त्या मल्टिप्लाय करते, वाढवत जाते आणि त्याचं मोठ्या पर्वतामध्ये रूपांतर करते. So let us look at the solution for worry. मग आपण आता चिंता ह्यावर उपाय बघूया. Let's go to Philippians chapter 4 आपण फिलिपियन्स पत्र अध्याय 4 कडे जाऊया and verse number 4. आणि वचन 4 बघूया. The Lord always. Rejoice in your spouse always. Rejoice in the Lord always. What's there in your Bible? Rejoice in your spouse always. What's there in your Bible? Are you sure? But most of us rejoice in our spouse. That's why the whole day the mind is about the spouse. आणि वचन म्हणते प्रभूमध्ये सर्वदा आनंद करा, परंतु वचनाप्रमाणे आपण तसं नाहीच वागत. बहुतेक जण आपल्या पतीमध्ये आपल्या पत्नीमध्ये आनंद करतात आणि Either it has to be spouse or it has to be children. आपल्या मुलांमध्ये सुद्धा आपण आनंद करतो आणि आपले विचार बहुतांशी जे असतात ते त्यांच्या भोवतीच फिरत असतात. Hallelujah. हालेलुया. Huh? Historical. What is historical? What is rejoice? आनंद ह्या शब्दाचा अर्थ काय आहे? What is rejoice? Now, did he say be happy in the Lord? No. He said rejoice. Happy and joyous are different. What is happy? हॅपी म्हणजे आनंदी. And what is joy? अच्छा. Come on, what is joy? Have you heard that word? The joy of the Lord is my strength. Yes. Yeah, so what is joy? Please talk here. What is joy? Okay, I will give you an example. How many times I do not to explain the same thing? Okay. Is there any mother here? How many children you got? After saying two, why are you becoming so nervous? Now only one is there. Two. Okay. Okay, two. Can I ask you some questions? You won't get angry with me? No. Okay. This is for the benefit of everybody. Okay. You have got every right not to answer. Okay? Okay. But whatever you say, you shall speak the truth. Yes. When you got pregnant the first time, what age were you? 28, 29, not exactly sure. 28, let's say 28. And this was the first time you became pregnant. So you did not know what is pregnancy. I did not know, but I No, no woman will know. It's the first time. I You just only knew the accept it as theory. it is. You knew only the theory. Okay. Now when the doctor said you were pregnant, did you become happy? Yes. Yes, very much. She was happy. I was happy, I was joyful. No, no, you are happy. Okay. I'm not talking about joy now. I'm only talking about. Give me the answer. There's nothing to do with joy. Okay. Yes. Did you go and tell your husband? Yes. Yes. Was he happy? Yes. Both were happy. Yes. Then came vomiting. Yes. Yes, yes, yes. And then came giddiness. Yes. And it was the beginning of the month. Yes. And 8 months to go. Yes. And I Now- lost the job also. You lost your job also. Now forget the job. Leave the job aside. I'm talking about yourself only. Now there is vomiting. Whatever you are eating, you are vomiting. Yes. Is it not irritating? Now. So let's pray for her. Please, from now on, every time she eats, she vomits. Vomiting is not irritating. Okay, irritation. Now, 8 months to go.
Did you go and tell your husband, this is the first month and I'm already can't eat anything? How will I go 8 months? Let's abort the baby. Did you get that thought? I did not, or even if I get, my husband is not here to hear me. He is not in. So you were intending to abort the baby because of the vomiting? No, I wanted the baby. You wanted the baby. Yes. So even though the vomiting, listen, even though the vomiting was there, did you get a thought, let me abort the baby and finish this? No. No. Okay. Now the vomiting is negative, giddiness is negative, drowsiness is negative, and during that time you were more slim than this. Yes, you are looking so beautiful. And now suddenly, now did you go to the husband and say, I was so attractive, so beautiful, look at my shape, let's abort the baby? No, because the baby inside was talking to me. So I was happy with that. So those You were not bothered about the shape? No. Oh, okay. After that came back pain. Yeah. Because this becomes heavy, you know. Back pain, leg pain, leg swollen, putting cotton in the ears. You're doing like this. She's asking how I know all this. He's Hallelujah. Now, with all these things happening, did you say, let me discontinue the pregnancy? No. Why are you shaking your head? no mother will do that. Don't say no mother will do that. Okay. Now came the 9th month. And the doctor said, listen, you are going to experience labor pain, and during the labor pain, you must exercise breathing exercise. Breathe in, push. The doctor began to teach you. And Actually, here, let me tell you, I had to go to Mangalore to mommy's place. so the And- mama taught you. No, my baby came. I did not get the pain till 9 months. Okay, let's 9 say months, that- 16 days. 9 months, nobody gets pain. Only when the baby is going to come, that time the pain Yeah, comes. but artificial pain was given for me. I was given medicine and then I got the pain. I did not get the ordinary. 9 months, 16 days she stayed in my. She was 8 kilos. She was 8 kilos. Means you got artificial pain. What is artificial pain? She was a heavy baby. She was a heavy baby. This is new knowledge for me, artificial pain. Yeah. So the next time somebody comes to me and says, brother, I've got a lot of pain in my life, I have to ask her, artificial pain, real pain. Medicine because of the days were increasing. Okay, artificial labor pain, but that Then I day got you the will pain. get no- you Then I feel got the pain. no? Yes, I You don't got. feel the pain at all? I got the pain. What lies, man? You will feel the pain. Yes. And if the labor pain was for 3 hours or 5 hours or 6 hours, that time the mother will say, God, last time, I don't want any more children. Okay? Now the baby came out and you are all tired. And the nurse came and said, this is your baby. Did you do that? When you delivered the baby, the husband came to meet you and he said, how are you? When the baby came, now why is it that when the baby came, you are so happy and not talking about your pain? That is gone, forgotten. That's gone, forgotten. Why? Your attention is on the baby. God's gift is there. No, your attention is on the baby. Your attention is on the baby. Your attention is on your baby. And that's why you're not remembering the pain that you went through, right? Yes. In the same way, before you get your miracle, there's always going to be a spiritual labor pain. And in that labor pain, what do? You open your mouth and speak against your miracle. You speak negative things and you abort your miracle. When you are actually going through that labor pain of your miracle, you are about to deliver your miracle. Praise God.
Hallelujah. And just like the mother who can take all that distraction, all that is trying to make that mother say, I don't want to continue anymore, but she's fixed, I want the baby. Go ahead, give me as much as you want, but I want the baby, I want the baby, I want the baby. In the same way, when you are in faith, you are saying, Jesus, I'm fixed with you. No matter how much the pressure, I'm fixed with you, I'm fixed with you, I'm fixed with you. And so much I'm fixed with you that you go and tell your husband, I'm ready for the second one. You have to translate all that. Hallelujah. Hallelujah. Now do you understand what joy? Your joy is when your attention is on the final result. The final result is the baby. And before I get the baby, there are many other negative things that are happening in my body. But I am not fixed on any of those things. Let it come. It is temporary. My shape, temporary. Giddiness, temporary. Headache, temporary. Vomiting, temporary. Labor pain, temporary. In the same way, what are you saying now? Jesus, I'm going to live for you, obey you. The devil can give the best shot to stop me and give me all kinds of opposition, but I'm fixed my focus on my baby, the miracle, the promise that you promised me, and I am not going to change my attention. I'm fixed on it, and that fixing on the end result gives you joy. Hallelujah. That's why you will find the mama with all that pain, she still got those 2 needles. She's making the cap. She's making the sweater. She's making the socks. She's making all those things. Why? Because her focus is on the baby. She can't see the baby. The baby is in the womb, but she can feel the movement. In the same way, when a person is with the good shepherd and he hears his voice and follows him, he cannot see the destination, but he can see the movement of the good shepherd leading you. And you're saying, my miracle is close at hand, man, and I'm not going to quit. I'm going to go on till I get what my God has promised me. Hallelujah. That's joy. Hallelujah. आणि आपण पाहिलं एका आईचं उदाहरण ब्रदरने आपल्याला दिलं की जरी तिला किती त्रास झाला, तिचं डोकं दुखलं, तिला वॉमिटिंग झाल्या, तिला चक्कर येत असली आणि तिचा शेप जो आहे तो बदलत असला, तरी पण तिचं लक्ष जे आहे ते एंड रिझल्ट, तिचा जो फायनल रिझल्ट आहे ते म्हणजे तिचे बाळ जेव्हा तिच्या हातात येतं तेव्हा तिला जो आनंद होतो, तिचं लक्ष सगळं बाळाकडे लागलेलं असतं. ह्या प्रोसेसमध्ये जेवढा वेदना होता, जेवढा त्रास होतो तो तिला जाणवत नाही, कारण तिचा पूर्ण फोकस तिच्या बाळाकडे असतो. त्याप्रमाणे आपण सुद्धा जेव्हा परमेश्वर आपला मेंढपाळ असतो त्यावेळेला आपण सुद्धा असं म्हणतो की प्रभू, माझ्या जीवनामध्ये सैतान हरेक प्रकारे प्रयत्न करेल मला त्रास देण्याचा, परंतु माझं लक्ष जे आहे त्या एंड रिझल्टकडे आहे, माझं लक्ष माझ्या शेवटच्या ध्येयाकडे आहे, ते म्हणजे प्रभू येशू. आणि म्हणून त्या प्रोसेसमध्ये मला कितीही त्रास झाला तरी पण मी अडखळत नाही, तर माझं लक्ष मी एकाच गोष्टीकडे केंद्रित करतो. ह्यालाच आपण म्हणणार जॉय किंवा हर्ष. You mothers, God bless you. Thank you that you all don't give up all those 9 months. Others we would have been in this world. आणि सर्व आई ज्या आहेत त्यांना ब्रदर थँक्यू सांगतात, कारण त्यांनी हा जो 9 महिन्याचा प्रोसेस किती कठीण असला तरी त्यांनी मध्येच त्यांचं जे धैर्य सोडलं नाही, धीर सोडला नाही. जर त्यांनी सोडलं असतं तर कदाचित आपल्यापैकी बहुतेक जण ह्या जगात आज जन्माला आले नसते. And after 9 months it doesn't end there. पण 9 महिन्यानंतर पण काही सगळं संपत नाही त्रास. Then the baby comes and troubles the mother the whole day. जेव्हा बाळ संपूर्ण दिवस रडतं, आईला त्रास The देतो. mother has to clean everything. That same mother was all the time when the mama said, go and clean some vessel. Hey, that is so dirty. Now purpur is happening. Now how she's cleaning? She's cleaning, wiping, and then putting Johnson baby powder also. To smell good. आई सगळं बाळाचं करते आणि किती त्रास झाला तरी पण ती पुन्हा पावडर वगैरे टाकते, जॉन्सन बेबी पावडर सगळं क्लीन करते सुगंध येण्यासाठी. Why the change now? आता इतका का बदल झाला तिच्यामध्ये? The same girl was finding everything dirty. जी मुलगी लग्नाआधी अगोदर तिला सगळं काही करायला घाण वाटायची, तीच आता Tell me, बाळाला. you mamas, how many times did your baby did susu on your body? आणि आई सरळ Do you have any मम्मा count of it? How many times vomiting?
How many times motion? But are you saying, see? Are you doing that? In the same way, in the spiritual realm, when you are focused on the good shepherd, praise God, no matter what happens, you are fixed on him. And that's how your journey begins to move with the good shepherd. Praise God. Praise God. आणि तसंच आध्यात्मिक प्रवासात सुद्धा जेव्हा तुमचं लक्ष प्रभू येशूवर केंद्रित असतं, काहीही झालं वाटेमध्ये प्रवासामध्ये तरी तुमचं लक्ष कधीच विचलित होत नाही, तर तुमच्या जीवनाचा जो मेंढपाळ आहे येशू त्याच्याकडेच तुमचं लक्ष लागून राहणार. Hallelujah. Hallelujah. And who is saying that word? Rejoice in the Lord always. आणि कोण सांगत आहे तो शब्द प्रभूमध्ये सर्वदा आनंद करा? Saint Paul. संत पौल सांगत आहे. He is in the prison. तो तुरुंगात आहे. He is being tortured. त्याला तिकडे त्रास होत He आहे. is being beaten. त्याला मारलं जात आहे. He has been dipped in human sewage up till here. आणि त्या मानवी विष्ठेमध्ये त्याला ठेवलं जातं इथपर्यंत. And he knows that he is going to be killed. आणि त्याला माहित आहे की त्याला ठार करण्यात येणार आहे. And he is saying, rejoice in the Lord. पण तिकडे पण संत पौल सांगतो प्रभूमध्ये आनंद करा. Why is he saying rejoice in the Lord? का म्हणतो तो प्रभूमध्ये आनंद करा? Because he is saying, come on, you want to kill me, go ahead and kill me quickly. तो असं सांगत नाही की तुम्हाला मला ठार करायचं आहे, पटकन ठार करून टाका. So that the quicker you kill me, the quicker I will meet Jesus. I've never seen Jesus with my physical eyes in his physical body. But if you kill me quickly, I can go and meet my master whom I love so much. I'm waiting to die. Come on, go and kill me. आणि तो असं सांगतो की मला पटकन ठार करा, जेणेकरून ज्या येशूला मी प्रत्यक्ष शरीरामध्ये पाहिलं नाही त्याला जाऊन मी भेटू शकेन, जो माझा मालक आहे, माझा मास्टर आणि प्रभू आहे, त्याच्यावर मी इतकं प्रेम करतो, तुम्ही मला जितक्या लवकर मारून टाकाल मी त्याला जाऊन भेटेन. But they are saying we are not going to kill you, we will torture you. पण ते म्हणतात आम्ही तुला ठार करणार नाही, आम्ही तुझा छळ करू. You know what Paul is saying? मग संत पौल The सांगतो, guards who are supposed to keep eyes on him, he is preaching to the guards, and the guards are receiving the gospel, and their lives are being saved, and they are going home and preaching the gospel to their family, and there is salvation in that. So he's saying, I'm rejoicing. If I'm alive, the God is getting salvation. If I'm dead, I'm going to Jesus. In any way, I will. आणि संत पौल सांगतो इकडे जे पहारेकरी त्याच्यावर नजर ठेवण्यासाठी ठेवलेले आहेत त्यांना तो सुवार्ता सांगतो, त्यांचं जीवन बदलतं. पहारेकरी घरी जातात, ते तिकडल्या कुटुंबाला सुवार्ता सांगतात आणि त्यांचं जीवन बदलतं. आणि म्हणून संत पौल म्हणतो मी मेलेला असो किंवा जिवंत असो, मी दोन्ही ठिकाणी आनंदी आहे. That's what Philippians chapter 1 says. The whole of the palace guard has come to know about Jesus because of my imprisonment. Wow, what a man he must have been. Even in his chains, he said, come on, you can change me, you can change my body, but you can't change my mind. My mind is still free. Might be my body is not free, but my mind is free. You can put me all alone. Even if the guards are not dead and you lock me and I'm all alone, I can still talk to my God and intercede for people around the world. You cannot stop. Hallelujah. आणि संत पौल, Are you following? Yes. No matter what situation you're putting me in, my mind is connected to the good shepherd, that even when I'm alone, I'm interceding. If I'm with the God, I'm preaching. If you're going to kill me, I'm going to my God. I've been waiting for that time. Praise God. So now what is happening is rejoicing. In our personal life, where is our attention on? The physical things or the spiritual things? Physical. And that's why all physical things are like ECG. See, she can see me, I can see her. But is it going to be permanent? No, a day will come and she'll die, I will die. Don't know who is going first. But one thing is sure, we are going to die. So today you got everything, tomorrow it's gone. So if my focus is on things that are seen, then I am always high and low. But if my focus is on things that are unseen, that Jesus has done for me, then the focus is always on the level. For example, Jesus has adopted me in his family. I was destined to go to hell, but now God has adopted in his family and he has made me an heir of his kingdom. I belong to heaven, I am a citizen of heaven. Now when my mind is focused on that, can that change? Hello, can that change? Hello, can that change? So when you are giving thanksgiving, mostly our thanksgiving are for natural things or things that are seen. That's why our thanksgiving one day is hitting the ceiling, the next day when it's gone, then it's going down.
But if our thanksgiving is on spiritual things, you are on fire throughout the day. हालेलुया. आणि लक्षात ठेवूया की आपलं लक्ष जे आहे ते आपण कोणत्या गोष्टींकडे लावलेलं आहे. जर आपलं लक्ष आपल्या डोळ्यांनी दिसणाऱ्या गोष्टींकडे असेल तर मग आपले आभार किंवा आपलं जे थँक्सगिव्हिंग असतं तर त्या ECG प्रमाणे वर खाली होत राहील. परंतु आपलं लक्ष जे आपण दैवी गोष्टींकडे किंवा आध्यात्मिक गोष्टींकडे लावलेलं असेल. उदाहरण घ्यायचं झालं तर मी प्रभूचे आभार अशासाठी मानतो की प्रभूने मला त्याच्या कुटुंबामध्ये स्वीकारलेलं आहे, दत्तक घेतलेलं आहे आणि मेल्यानंतर मी पुन्हा स्वर्गात जाईल कारण मी त्या कुटुंबाचा घटक आहे. ह्यासाठी जर मी प्रभूचे आभार मानत असले तर माझा हा जे थँक्सगिव्हिंग आहे ते नेहमी एकाच लेवलला राहील. त्याची पोझिशन कधीच बदलणार नाही आणि ते कधीच वर खाली होणार नाही. म्हणून आपलं लक्ष जे आहे ते आपण आध्यात्मिक गोष्टींकडे लावलं पाहिजे. Okay, I'll give you another example. Has anybody ever been to a dentist? तुमच्याकडे कोणी डेंटिस्टकडे गेलाय कधी? डेंटिस्ट. Okay, you got a toothache. तुमच्या दात जो आहे तो दुखत आहे. Tell me, toothache is a very severe pain. मला माहिती असेल की दात दुखतो ते खूप Sometimes you feel like सब दांत निकाले तो अच्छा यार इतना दर्द हो रहा है. कधी कधी वाटतं सगळे दात काढले तरी चालतील एवढं दुखतं. Especially if there is an infection inside. विशेषतः जेव्हा तुमच्या दातामध्ये इन्फेक्शन असतं. So you go to the dentist. तुम्ही डेंटिस्टकडे जाता. And the dentist says, oh, we got to do the root canal. डेंटिस्ट म्हणतो की तुमचं रूट कनाल करावं लागेल. We'll have to take off that root which is infected. जे रूट तुमच्या इन्फेक्टेड आहे मध्ये संसर्ग झाला आहे ते काढावं लागेल. So she brings a drill and all that and she starts working on your tooth. आणि ती ड्रिल आणि सगळं ती मशिनरीज आणते आणि तुमच्या दातावर काम करायला सुरुवात करते. And she attacks the root and destroys it. तिथे रूट जे आहे त्याला बरोबर फाइंड आउट करून ते डिस्ट्रॉय करते. Once the root is cut off, एकदा का रूट बरोबर दाताचं एक कट ऑफ केलं. now your tooth is a foreign body. आता तुमचा दात जो आहे तो एक फॉरेन बॉडी म्हणजे तो It has got no connection with your mind now. तुमच्या मनाबरोबर त्या दाताचं काहीच कनेक्शन नाही. Now you don't feel hot, cold, nothing. There's no sensation. आणि म्हणून त्याच्यामध्ये कुठल्याही प्रकारची संवेदना राहत नाही. And that's why you don't feel any pain anymore. म्हणून तुम्हाला कुठल्याही प्रकारचं दुखणं पण जाणवत नाही. That tooth which is root canal doesn't give you pain for your lifetime. आणि जर तुमचा दात रूट आरसी केलेला आहे तो तुम्हाला कधीच आयुष्यामध्ये दुखवा देत नाही. But before that root is cut off, there is half an hour of pain. परंतु ते रूट जे आहे मूळ जे आहे ते कापण्या अगोदर अर्धा तास जबरदस्त दुखणं. So after that half an hour of pain might be for the next 50 years no pain. परंतु त्या अर्धा तास दुखणं तुम्ही सहन केलं की पुढची 50 वर्ष कदाचित तुम्हाला दुखणंच नाही. Are you understanding? In the same way, you are on this planet Earth for 30 years, 40 years, 50 years, 80 years, 100 years, 120 years. आणि कदाचित त्याच प्रकारे तुम्ही ह्या पृथ्वीवर जगणार आहात 30, 40, 50, 100 कदाचित 120 वर्ष. But after you die, you are going to spend millions and millions of years with the Lord. परंतु तुम्ही मेल्यानंतर कितीतरी लाखो वर्ष तुम्ही प्रभू सोबत घालवणार आहात. So you can tell the devil, you want to give me sorrow? I have got news to tell you. You can give me sorrow as long as this body is there. The day I die, I have got news to tell you. I will be in heaven rejoicing. तुम्ही सैतानाला So now your focus is what? Your sorrow here, or you're focused on that life that Jesus has promised me? मग तुमचा फोकस तुम्ही सैतानाला सांगा की तुला केवढा मला त्रास द्यायचा आहे या शरीराला तू इथे देऊ शकतो परंतु स्वर्गात मात्र मी प्रभू सोबत आनंद करेल. तुम्ही जेव्हा असं म्हणाल तेव्हा तुमचा फोकस जो आहे तो ह्या फिजिकल गोष्टींकडे आहे जगाच्या की आध्यात्मिक गोष्टींकडे आहे. When I said these words, जेव्हा मी हे शब्द तुम्हाला सांगत आहे lot of commentary started. तुमच्या मनामध्ये विचारचक्र सुरू असेल. What is he talking about? काय बोलत आहे ब्रदर? Do you have proof that there is a life after this? तुमच्याकडे ब्रदर आहे का काही पुरावा की ह्याच्यानंतर पण जीवन आहे? Can I prove it to you? मी तुम्हाला सिद्ध करून दाखवू? Can I prove it to you? Yes. Okay. There were twins. दोन जुळी भावंड होती And they were in their mother's womb. आणि ती तिच्या आईच्या उदरामध्ये होती पोटामध्ये. 8 months were gone. 8 महिने निघून गेले. Twin A said to B, ट्विन ए ट्विन बी ला म्हणाला one day I'm going to come out of this swimming pool. एक दिवस त्या स्विमिंग पूल मधून मी बाहेर येणार आहे. B said, बी म्हणाला what makes you think you'll come out of the swimming pool, man? बी म्हणाला की तू कसं काय सांगू शकतो या स्विमिंग पूल मधून तू बाहेर We येणार? have been in this swimming pool day and night. आपण तर रात्रंदिवस इकडेच आहोत You पूल. know we are underwater. तुला माहिती आहे आपण पाण्याखाली आहोत. So A said, ए म्हणाला
I know I'm going to come out of this swimming pool because I got legs. तो म्हणतो मी ह्या स्विमिंग पूल मधून बाहेर जाणार आहे कारण माझ्याकडे 2 पाय आहेत. So B said, बी म्हणाला, what are you going to do with the legs? तू त्या पायांनी काय करणार आहे? A said, I'm going to walk. तो म्हणाला मी चालणार आहे. B started laughing and said, how much can you walk, man? बी हसला आणि म्हणाला किती चालणार आहे तू? Because the umbilical cord is not more than 15 centimeters. कारण जी आपली नाळ आहे ती 15 सेंटीमीटर Or might be 15 inches. I think 15 inches. कारण जी नाळ आहे ती 15 इंचांपेक्षा जास्त So how much मोठी can आहे. you walk? 15 inches an hour. मग तू किती चालणार आहे बाहेर निघाल्यावर? Then A said, ए म्हणाला, one day I'm going to breathe. एके दिवशी मी श्वास घेणार आहे. So B said, बी म्हणाला, now are you breathing? आता With your घेतो nose? आता घेतो तू श्वास नाकाने. Why do we need nose? आपल्याला नाकाची काय गरज We आहे? are all the time underwater. आपण तर पाण्याखालीच आहोत. Then how is the baby breathing? मग बेबी कशी ब्रीथिंग करते? The baby is always underwater. How is the baby breathing? बेबी श्वास कशी घेते पोटातली? Is the baby underwater? The mamas don't know that. Is there something called as water bag? And now they know. Thank God. Swimming pool now you know? Praise God. So if the baby is underwater, how is the baby breathing? जर बाळ पाण्यात आहे पोटामध्ये तर मग बाळ श्वास कसं घेतात? The baby, no? How did the baby breathe? What? Oxygen, blood, food, everything is supplied through the umbilical cord. जी नाळ असते त्यामधून ऑक्सिजन, अन्न आणि रक्त सगळं काही बाळाला तिथूनच पुरवलं जातं. So A says to B, ए बी ला म्हणतो, if you don't believe, you will believe this. जर तू काहीच विश्वास ठेवत नाही मी सांगितलेल्या गोष्टीवर तर एक गोष्ट तू When नक्की I मांड. come out of this swimming pool, मी ह्या स्विमिंग पूल मधून जेव्हा बाहेर येईल I'm going to meet mother. मी आईला भेटणार आहे. B says, बी म्हणतो, what is mother? आई काय आहे? What is mother? आई कोण आहे? A says, हे म्हणतो, we are inside of mother. आपण आईच्या पोटात आहोत. B says, बी म्हणतो, if I'm inside mother, why can't I see mother? जर आपण आईच्या पोटात आहोत मला आई का दिसत नाही? So A says, ए म्हणतो, if you can close your eyes जर तुझे डोळे तू बंद केले and listen carefully, नीट ऐकलंस you will hear the mother say again and again, baby, I love you. आई तुला आईचा आवाज ऐकू येईल. ती सांगते बाबू बेबी मी तुझ्यावर प्रेम करते. So B says, okay, बी म्हणतो ठीक आहे I want to hear that. मला ऐकायचंय. Hey, there's no mother! बी म्हणते एक काय आई वगैरे कोणी नाहीये मला आवाजच ऐकू येत नाहीये. There is no mother! आई नाहीच आहे I can't hear anything. मला आवाजच ऐकू येत नाही. What happened? What happened? Scared of what? So B refuses to believe that there is a mother बी विश्वासच ठेवत नाही की आई आहे because he could not see the mother, कारण त्याला आई दिसतच नाही. he could not hear the mother, तिचा आवाज ऐकू येत नाही he could not feel the touch of the mother. आणि तिचा स्पर्श पण त्याला जाणवत नाही. Just because he could not see, फक्त त्याला दिसत नाही म्हणून he came to a conclusion. तो एक निर्णय घेतो There is no mother. की आई नाही. Now a quick question. आता एक प्रश्न तुमच्यासाठी. Did we all of us go through the swimming pool experience? आपण सगळेजण स्विमिंग पूलचा जो अनुभव आहे बाळांनी सांगितलेला त्यातून जातो का? Come on. Oh no. Did we go through that? And then we came into this world. जेव्हा आपण ह्या जगात जन्माला येतो Whatever we did in that swimming pool, do we do it now? आपण त्या स्विमिंग पूलमध्ये जे जे काही केलं ते आपण आता पण करतोय? Never. नाही. That world gets over ते जग तिकडे संपून जातं. after 9 months. 9 महिन्यानंतर A different world starts. नवीन जगात आपण प्रवेश And करतो. that's what Jesus says. आणि ते येशू म्हणतो The moment you die, ज्या क्षणी तुम्ही मरता I will myself come
मी स्वतः येईन and take you to my Father's house. आणि मी माझ्या पित्याच्या घरी तुम्हाला घेऊन In my जाईन. Father's house there are many rooms. माझ्या पित्याच्या घरात खूप खोल्या आहेत. So don't fight with your brother for your room here. म्हणून तुमच्या भावाशी भांडू नका इकडल्या खोलीसाठी. Hallelujah. Hallelujah. And if you really believe that, आणि जर तुम्ही खरोखर त्यावर विश्वास ठेवता, you will not be possessive of anything on this earth. मग ह्या जगातल्या कुठल्याही गोष्टीविषयी तुम्ही पॉझेसिव्ह किंवा तुम्हाला त्या मालकीच्या असाव्यात असं वाटणार You have नाही. no more desire of any possession here. इकडल्या कुठल्याही वस्तूंची इच्छाच तुम्हाला राहणार नाही. Your focus is on that place that Jesus is talking about. तुमचं लक्ष त्या जागेवर असेल, ती जागा येशू तुम्हाला त्या जागेबद्दल सांगत There is आहे. only one thing you can take from earth, एकच गोष्ट तुम्ही ह्या पृथ्वीवरून घेऊन जाऊ शकता, and that is the lost souls to heaven. ते म्हणजे हरवलेले आत्मे आपण स्वर्गात नेऊ शकतो. That's why I am running day and night for those souls. म्हणून मी रात्रंदिवस सगळीकडे धावत आहे ते आत्मे Because मिळवण्यासाठी. when I go there, कारण जेव्हा मी तिकडे जाईन I want millions of them waiting for me, तेव्हा माझ्यासाठी लाखो आत्मे तिकडे थांबलेले असतील. and they will be saying, "Thank you very much for coming and preaching the gospel. I received Jesus, and I could make it to heaven." ते सांगतील, थँक्यू, आम्ही तुमचे आभार मानतो ब्रदर, तुम्ही आम्हाला सुवार्ता सांगितली, त्यामुळे आज आम्ही स्वर्गात आहोत. What about you? तुमचं काय? You are going to take gold? तुम्ही सोनं घेऊन जाणार आहात? What fishing? Fishing? You'll go fishing there? Fishers of them. Praise God. Praise God. And those who believe, आणि जे विश्वास ठेवतील their focus changes. त्यांचं जे फोकस आहे, लक्ष आहे ते बदलतं. Those who don't believe, जे विश्वास ठेवणार नाही they are still running after the treasure of this world which is corruptible. ते सगळे या जगातल्या जे भ्रष्ट गोष्टी आहेत, ट्रेजर्स आहेत, संपत्ती, त्याच्याच मागे धावत राहतील. The choice is yours. निर्णय आपला आहे. Hallelujah. हालेलुया. So those who are focusing on the treasures of heaven, मग ज्यांचं लक्ष स्वर्गातल्या संपत्तीकडे आहे, they are rejoicing in the Lord always. ते नेहमीच प्रभूमध्ये आनंद करतात. Those who are focused on the treasures of this world, ज्यांचं लक्ष ह्या जगातल्या संपत्तीकडे आहे, the day the miracle happens, they are rejoicing for some time. ज्या दिवशी चमत्कार घडतो एखादा, त्या दिवशी ते आनंद करतात. But after some time, another problem comes, परंतु काही दिवसांनी अजून एखादी समस्या येते and the joy is gone. आणि त्यांच्यामधला हर्ष जो आहे तो निघून जातो. Did you see him? I can't see him. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. So can we change our focus now? म्हणून आपल्या जीवनातला फोकस, लक्ष जे आहे ते आपण बदललं पाहिजे. And I tell you, when your focus changes, आणि मी तुम्हाला सांगतो, जेव्हा आपलं हे केंद्र बदलतं आयुष्यातलं, you are no longer interested of any possession in this world. You are neither interested in the position, neither you are interested in the title. You are not interested in anything. You are interested in only one thing. Jesus, what do you want me to do for you? त्यावेळी तुम्हाला या जगातली कुठलाही हुद्दा, पद किंवा कुठलीही टायटल नको असतं. एकच गोष्टमध्ये तुम्हाला रस असतो, ते म्हणजे प्रभू येशू, मी तुझ्यासाठी काय करावं अशी तुझी इच्छा आहे. Believe me, my body has been screaming. माझ्यावर विश्वास ठेवा, माझं शरीर जे आहे मला ओरडून सांगत आहे. And I told Brother Linton, today evening we will not go there. आणि मी ब्रदर For the next service. लिंटनला सांगितलं की आज संध्याकाळची सर्व्हिस आहे, तिकडे आपण जाणार नाही. And my brothers are also like me. आणि माझे ब्रदर्स पण माझ्यासारखेच आहेत. He's saying, brother, if you don't go, what if somebody is going to come for the first time and that person's life is going to change and we don't go, what will happen? I said, okay, we'll go. आणि माझे ब्रदर सांगतात की ब्रदर आपण जर तिकडे गेलो नाही, पहिल्यांदाच And कोणी it is a येणार youth नसेल. meeting, brother. आणि ती एक युथ मीटिंग आहे, खूप युथ येतील, तरुण येतील आणि कोणाचं तरी जीवन बदलणार असेल तर आपण जायला पाहिजे. Is it easy to go from here to Sakinaka? You know Sakinaka ka rasta? Is it easy? And after Sakinaka, then when you are coming back, you are running to catch the flight
And when in the time, hey Baba, 10 minute बाकी है, 5 minute बाकी है, 2 minute, then you are running to the. You made it. So much of problem. आणि इथून साकीनाकापर्यंतचा रस्ता तुम्हाला माहित आहे. पुन्हा तिकडे जाऊन मला परत फ्लाईट घ्यायचं आहे आणि अतिशय घाई मी फ्लाईट पकडतो. शेवटी मिळतं मला ते, परंतु तुम्हाला माहिती की किती घाई होते त्याचा. And God bless Spice Jet. स्पाइस जेटला प्रभू आशीर्वाद देऊ. Last time I ran, went to the counter. मी धावत लास्ट टाइम काउंटर जवळ पोहोचलो. And the flight was only 2.5 hours late. See, look at them laughing. I expect 3:30 in the morning and you are laughing. No mercy, man. पहाटे 3:30 ला मी पोहोचलो, पण फ्लाईट 2.5 तास लेट होतं. 3:30 I landed. 3:30 ला मी आलो. 4:30 I reached. 4:30 ला मी And पोहोचलो. nobody has got mercy. आणि कोणालाच म्हणजे दया येत नाही. सगळे हसतात. Should I pray, Lord, let them experience once? God answers my prayer. Hallelujah. हालेलुया. What I'm trying to say is, no matter what happens, म्हणून काहीही आपल्या जीवनामध्ये घडू दे. even when there was this thing happening at the airport, I was with my laptop, doing my work, having a great time, air conditioned, doing my work. Then the time came, चलो भाई चलो जाएगा, तब तक शांति है. आणि हा प्रसंग घडला तेव्हा सुद्धा एअर कंडिशन एसी मध्ये बसलेलो होतो. लॅपटॉप मध्ये समोर होतं, माझं काम सुरूच होतं. We can change our mind. आपलं जे माइंड आहे, जी थिंकिंग आहे, ते आपण बदलले When our mind is changing, we got rejoicing. ज्यावेळेला आपण मन बदलतो, विचार बदलतो, त्यावेळीच आपण हर्ष करतो. How do you know somebody is filled with joy? तुम्हाला कसं कळतं की एखादी व्यक्ती हर्षाने भरलेली आहे? Because joy always has a twin brother. कारण हर्ष ह्या गोष्टीचा एक जुळं भावंड आहे. The name of that brother is peace. हर्षाबरोबर तुमच्या मनात येते ती म्हणजे शांती. When your peace has gone into pieces, your joy is gone forever. जेव्हा तुमची शांती जी आहे त्याचे तुकडे तुकडे होतात, त्यावेळी तुमचा हर्ष पण निघून जातो. Is it true? Joy and peace, they go together. शांती आणि हर्ष, आनंद, दोन्ही गोष्टी एकत्र And जातात. joy and peace gets multiplied. आणि शांती आणि आनंद द्विगुणित The होतात. more and more you are focused on God's word. जितके जास्त तुमचं लक्ष प्रभूच्या वचनाकडे लागलेलं असतं. Come on, now let us stand. आपण उभे असूया. Today the Lord taught us about worry. आज प्रभूने शिकवलेलं आहे आपल्याला चिंता ह्या गोष्टी ह्याबद्दल. Worry comes from the devil. चिंता जी आहे सैतानाकडून येत असते. It's a powerful weapon of the devil. आणि सैतानाचं अतिशय प्रभावी असं ते हत्यार आहे. The good shepherd is saying, जो खरा मेंढपाळ आहे तो सांगतो, if you give me control over your life, जर तू मला तुझ्या जीवनाचा ताबा दिलास, then I will give you my joy. तर माझा हर्ष मी तुला देईन. And this joy will bring gentleness in you. आणि या हर्षामुळे तुझ्यामध्ये संवेदन निर्माण होईल. You will experience tremendous peace. मोठी शांती तुझ्या जीवनात तू अनुभवशील. Even in the midst of the greatest trial of your life, तुमच्या जीवनातील कितीही मोठ्या परीक्षेमध्ये you will be in gentleness. तू संवेद असशील. The Lord is saying to you, do not be anxious of anything. प्रभू आज मला सांगत आहे की कुठल्याही गोष्टीविषयी चिंताक्रांत होऊ नको. But with prayer and supplication, तर प्रार्थनेने आणि आभार प्रदर्शनाने, with thanksgiving, आभार प्रदर्शन करून let all your petitions be made known to God. तुझ्या विनंत्या ज्या आहेत त्या देवाला कळव. God wants you to pray about everything. प्रभूची इच्छा आहे तुम्ही सर्व गोष्टींसाठी प्रार्थना करावी. Start praying about the things that is worrying you. ज्या ज्या गोष्टींची तुम्हाला चिंता वाटते त्या त्या गोष्टींसाठी प्रार्थना करा. Remember, my friend, लक्षात ठेवा माझ्या मित्रांनो, worry does not change things. चिंता केल्यामुळे गोष्टी बदलत नाही, Prayer surely changes things. परंतु प्रार्थनेमुळेच गोष्टी बदलतात. Prayer puts us in contact with the Lord, प्रार्थना जी आहे ती आपल्याला देवाच्या संपर्कात ठेवते, with Lord Jesus, प्रभू येशूच्या संपर्कात, who has the power to change things in your favor. ज्याच्यामध्ये सामर्थ्य आहे गोष्टी तुमच्यासाठी अनुकूल बदलण्यासाठी. Remember this, लक्षात ठेवा, when you're facing a problem of any kind, जेव्हा तुमच्या जीवनामध्ये कुठल्याही प्रकारचा प्रॉब्लेम येतो, you have two options.
तुमच्या समोर दोन पर्याय आहेत. One, पहिला, you can panic एकतर तुम्हाला प्रचंड भीती वाटेल or you can pray. किंवा तुम्ही प्रार्थना कराल. And if you pray, आणि जर तुम्ही प्रार्थना केली that prayer has the power to change the situation. तर त्या प्रार्थनेमध्ये सामर्थ्य आहे तुमची परिस्थिती बदलण्याचे. In your prayer, cast out all your cares unto God. तुमच्या प्रार्थनेमध्ये तुमच्या सगळ्या चिंता ज्या आहेत त्या प्रभूवर सोपवून टाका. Because Jesus cares for you. कारण येशू तुमची काळजी घेतो. The Bible says, cast your care on Him, that is Jesus. बायबल म्हणते की तुमच्या सर्व काळजी चिंता प्रभूवर टाका, तो म्हणजे प्रभू येशूवर. Not on your spouse, तुमच्या जोडीदारावर नाही, not on people, लोकांवर नाही, not on others. दुसऱ्यांवर नाही. But let us place our cares and worries on Jesus. आपल्या सगळ्या चिंता आणि काळजी आपण प्रभू येशूवर टाकूया. Because Jesus loves you and He cares for you. कारण तो तुमच्यावर प्रेम करतो आणि तो तुमची काळजी बघतो. That doesn't mean that worries will go away from you. याचा अर्थ असा नाही की आपल्या जीवनातील सगळ्या चिंता निघून जातील. But this means पण याचा अर्थ असा आहे that we have given our cares to Jesus, की जेव्हा आपण आपल्या चिंता प्रभू येशूला देऊन टाकतो, and now He will take care of them. आता यापासून तो त्या चिंतांची काळजी घेईल. Oh, thank you, Lord. थँक्यू लॉर्ड. Thank you for this revelation. प्रभू हे प्रकटीकरणाबद्दल आम्ही तुझे आभार मानतो. Thank you for giving us this truth. हे सत्य तू आम्हाला शिकवल्याबद्दल तुझे Lord, आभार. at this very moment, प्रभू ह्या क्षणी from every heart आमच्या हृदयापासून are coming cares and worries that they want to give you. आमच्या सगळ्या चिंता आणि काळजी ज्या आहेत त्या आम्ही तुला देऊ इच्छितो. Because we believe from now on कारण मी विश्वास ठेवतो प्रभू ह्या क्षणापासून that we don't want to carry these cares anymore. आम्हाला या सगळ्या काळजी आणि चिंता व्हायच्या नाहीत. We now believe, O Lord, आम्ही प्रभू विश्वास ठेवतो that you will take care of these things. की ह्या सगळ्या गोष्टींची तूच काळजी घे. We put our faith in you, Jesus, प्रभू आमची श्रद्धा आम्ही तुझ्यावर ठेवतो. because you are the God who is alive and you still work miracles. कारण तोच तू जिवंत प्रभू आहे आणि तू अजूनही चमत्कार घडवतोस. Thank you. थँक्यू लॉर्ड. Thank you, Lord. थँक्यू लॉर्ड. Hallelujah. हालेलुया. We have cast all our cares unto you. प्रभू आमच्या सर्व काळजी चिंता आम्ही तुझ्यावर सोपवतो. And by faith now, आणि आम्ही विश्वासाने आता प्रभू we are carefree. आम्ही काळजी मुक्त झालो आहोत. We are worry free. आम्ही चिंता मुक्त आहोत. We are set free. आम्ही मोकळे झालो आहोत. We are going with victory. आम्ही विजयी होऊन परतत आहोत. In Jesus' name. येशूच्या नावाने. Amen. आमेन.